Watsika Yesu kundichitila chifundo, nthawi yondikondela yakwana. Watsika Yesu kutichitila chifundo, nthawi yotikondela yakwana. Yakwana nthawi, yakwana nthawi, yakwana nthawi yokondweredwa. Yakwana nthawi, yakwana nthawi, yakwana nthawi yokondweredwa. Watsika Yesu kundichitila chifundo, nthawi yondikondera yakwana. Ndiulandileni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu, believer, lero pa 24 December 2024, movie wachiponyeponye anadzeranji. Yes, tikuwerenga mabuku angapo lero. Tiyambe ndi Yohani chapter number 10 verse number 10. Mawu otsogolera za m'busa wabwino. 10:10. Sikudzambala koma kuti ikabe ndi kupha ndi kuononga. Ndadza ine kuti akhale ndi moyo ndi kukhala nawo moyo wochuluka. Tiwerenge Luka chapter number 19 verse number 10. Pakuti mwana wa munthu anadza kufunafuna ndi kupulumutsa chotayikacho. Oh, hallelujah. Titabwereranso pa Yohani 10 verse number 22, mawu otsogolera ukaona kuti Yesu adzulula ali mwana wa Mulungu. Tipite ku buku lija la 1 Timoteyo chapter number 1 verse number 15, akunena kuti mawuwa ali okhulupirika ndi oyenera konse kuti awalandire, kuti Khristu Yesu anadza ku dziko lapansi kupulumutsa ochimwa. Wa iwowa ine ndine oposa. Tipemphere. Mulungu, tikuyamikani komanso kukupasani ulemu. Inuyo ndinu wabwino, ndinu wodzala ndi chikondi, ndinu Mulungu wachifundo, Mulungu amene mumasamalira. Tilinso pamaso panu Mulungu lero pa 24 lero, patangokhala tsiku limodzi kuti Christmas yo ikwane. Mutilankhule, mutichenjeze, mutidzudzule m'dzina la Yesu Khristu. Amen. Believer, dzulo tinali pano timawaona ife anzeru akumawa pa sabutopiki yonena kuti kugawana mphatso. Tikamanena kuti Christmas ndi nyengo imene timagawana dzinthu, nyengo imene timapatsana mphatso, nyengo imene timadya ndi ena, nyengo imene timadalitsana, timafuna tichite chodandaula. Nyengo inoyo believer usadye wekha. Nyengo inoyo umpeze wina amene untemere kwa kena kake, uchite kunyemera kena kake, uchite kumgamphulira kena kake, uchite kumpasa kwa kena kake, kuti aione Christmas imene. Tigawane, tisadye tokha. Tigawane, tisakhale amiliri. Tigawane, anzathu amvenso ukoma. Christmas kugawana mphatso. Tinaone ife anzeru akumawa dera lija lotchedwa kuti Ilani. Zamuna zimene zidaphunzira kwambiri, zidaphunzira za mulengalenga,
adaphunzira zokhudzana mamphala adaphunzira zokhudzana ndi zachilengedwe. Ataona nyenyezi adailondola nyenyezi. Amuna amene adaphunzira za mlengalenga adailondola nyenyezi mpaka na Jerusalemu adailondola nyenyezi. Ankadziwa ndithu kuti chachikulu chachitika ku dziko. Bible inena kuti akufunsa mu Jerusalemu abadwira kuti malemba anena kuti adafika mpaka nakafunsa kwa Herodi. Mafunsawa timadzafunsa mfiti, mafunsawa timadzafunsa anthu amene ali osathandiza. Ndikumwamba adaona kuti malo afika kwa munthu oyipa kwambiri, kuwala kudaleka. Ndetsula timanena kuti pali malo ena ake kaafika kakufunsako, kakupita kagonako kumene, kakupita kacheza, kakupita kuti osamukirako, nyenyezi maleka kuwala. Tikunena ndi ambiri kuwala kwa Mulungu kudasiya. Tikunena ndi ambiri pakati pawo pali mdima. Nyenyezi imene inkatsogolera idaleka kwatsogolera ali wa Herodi. Maloto wawo adasintha atafika kwa Herodi. Utumiki wawo udatsika atafika kwa Herodi. Nzeru zawo za umunthu zidachoka atafika kwa Herodi. Mavedo a Chikristu adalekeka atafika kwa Herodi. Kuwala kotsogozedwa ndi kumwamba kudasiyika atafika kwa Herodi. Timati ndinene uli mbali iti, uli kwa ndani? Kodi kuwala kwa Mulungu kukuonekerabe kapena ayi? Malemba anena kuti atachokapo mpamene nyenyezi ije nkawala ndi kwatsogolera nafika pamene pali kamwanako. Bible nena kuti amuna jataona anzeru akummawa dzamuna zophunzira zokhani mapepala awo zochokera kummawa chaku Irani. Bible nena kuti zidagwada kumulambira kumpembedza Yesu namasula chuma chawo napereka mitulo, golide, libano komanso mafuta onunkhira amure. Krismasi kugawana mphatso, kudya ndi ena, kudalitsana, kusangalala limodzi, nkubadwa kwa Khristu Yesu. Tinazona dzulo zimenezi. Ndikuthokozeni inu amene mwayamba kale kugawa. Ndikuthokozeni inu amene mwayamba kale kudya ndi ena. Ndikuthokozeni inu amene simuli okakamira omeza nokha. Ndikuthokozeni inu amene muli ndi mtima wa mataya woti no, Christmas inoyo njofuna kuti nanenso ndininke ndipereke. Believer, dzulo ndimanena kuti pa dziko pano pagwedezeka, dziko lachita kugwedezeka, gwede. Olomupite pawere simudzamva nkhani ndi Christmas, dziko lagwedezeka. Mfumu ya mafumu ikukumbukiridwa kuti idabadwa. Wina ngosausika ndi kachipembedzo kache, zima protocol za chipembedzo. Ai zakumidima zimenezi. Ndekuti zakumidima rundi zanuso. Chifukwa anthu apempherabe akulemekezabe. Pitani mukaone mtauni ngani ma Christmas tree. Pitani mukaone shop ina iliyonse muli mosa tatsitsa mwini zinthu abadwa, atsitsa china chilichonse mwini zinthu abadwa. Ngakhale mabanja mukantengereka yambika mwini mabanja abadwa, maofesimu, munjiramo, maminibasimu, mahodi kuchita kudzadza. Ni makampani ina dzulo driver minibus mwabwereratu mtaoni atabusa nyengo ya Christmas basi mangodzadza usafu suchitanso kuyitanira. Ukangofika palanki yako kuti ya nsanjo zangu na kuti yadzadza. Christmas mwini dziko abadwa. Christmas mwini zonse. Ma business yako yenda Christmas. Pitani mukaona misika ija yoyenda kuchita kudzadza. Lero ka msika ulukuti dera lanu pitani mukaone pachita kudzadza. Mfumu ya mafumu yabadwa. Ana nawa kuti tikufuna zovala, tufuna ndalama yodyera. Mzimayi naye ati no, ndikufunako ine kachovala kena pofunika kampunga. Wabadwa Yesu, mfumu ya mafumu. Dziko lagwedezeka. Kala Yesu simumamulemekeza, kala mumantenga ngati mwana wa Maria chabe, ena mumantenga ngati mneneri wa mkulu. Kawerengeni bwino malemba. Yesu ndi mwini zonse.
Yesu ndi amuna, Yesu ndi kalonga. Mwini dziko abadwa, pitani ku Mozambiki mukapeza kuli gwede gwede gwede. Malawi ya gwedera, America South Africa bwa gwede gwede gwede. Yesu amuna amuna, Yesu mwini mwamba ndi dziko wabadwa, dziko ikunkumbukira. Haleluya. Ndi amuna, ndi mwini zonse. Ndi manena dzilo ngakhale ndi amwenyenenyo mwina sampembedza kwa mashopu awo zinthu atsitsa abadwa mfumu. Lero tikunena kuti anadzeranji Yesu kudziko. Anadza kudzatani kudziko kuno? Nchifukwa ninji adabwera kudziko kuno? Believe gawo loyambirira taonefe ku Luka chapter number 10, 19 verse number 10. Komanso taona buku lija la 1 Timotheo chapter number 1 verse number 15. Bible ikunena kuti pakuti mwana wa munthu anadza kudziko kudzafunafuna ndi kupulumutsa chotayikacho. Yankho yogwirika, anadza Yesu kudziko kudzapulumutsa dziko lapansi. Chichewa chinati mari anadza Yesu kudzaombola dziko lapansi, kudzalipira dipo dziko lapansi. Buku lija la 1 Timotheo anena kuti mauwa ali wakhulupirika ndi oona, anthu awalandire kuti Yesu Khristu anadza kudziko kuno kudzapulumutsa oyipa. Paulo polemba kalata kunena kuti ine ndiye woyipa koposayo. Paulo akulemba kalata ngati chilipo chifukwa chimene Yesu anadzera. Adabwera kudzapulumutsa anthu ochimwa, adabwera kudzaombola anthu ochimwa. Ndiye Pauloyo akunena kuti ineyo ndine mmodzi mwa iwo amene Yesu adabwera kudzandiombola chifukwa ndidali woyipa. Bilifa mukudziwa Paulo ankapha opemphera. Paulo chimamuna choyipa kwambiri. Paulo koma adakumana ndi Yesu panjira ku Damasiko gululu. Paulo akunena kuti adadza Yesu mawu angoona landireni. Adadza Yesu mawu amwakhulupirire. Adadza Yesu sanangobwera kudzacheza. Adadza Yesu kwa dziko pano Bilifa. Adadza Yesu kudzapulumutsa wochimwa. Paulo mtumwi akuti ine ndiye wochimwa koposayo. Chichewa china Yesu adabwera kudziko, adabwera kudzapulumutsa ine oyipa kwambiriyo. Lero Paulo kubadwaku Bilifa, kubadwa tikukumbukirako, adabwera kudziko kuno monyozeka. Chidambweresa si china kudzapulumutsa anthu ochimwa, kudzaombola. Bilifa ife tidali pa ukapolo. Satana tidanjera zake, Satana tidamputa, Satana Bilifa tamvera tidanchitira zoyipa. Ndiye adatigwirira kunena kuti chifukwa cha izi ukhalabe wanga. Ndiye Yesu adabwera kudzalipira dipo yake ndi cha magazi. Tili mwadzika tidali akapolo Satana. Bilifa tikamakamba akapolo amachita zinthu zimene bwana ake akuchita endi salipiridwa. Ndipafukule banja apa kapolo amazunzika. Kapolo amamvesa chisoni. Njerekezi ankatizunza kugwirisa ntchito. Njerekezi ankatizunza kutigwirisa ntchito ku maufiti yake, kutigwirisa ntchito ku zigololo zake, kutigwirisa ntchito kupha anthu, kutigwirisa ntchito kuchosa anthu ntchito, kumangodana ndi ena. Iyeyo saonekera Satanayo amagwirisa ntchito ife munkhani zoyipa, mu ntchito zoyipa. Mulungu ataona no ndikalipire. Satana nkumati uyuyu ndamuonongera zakuti. Yesu adabwera nkumuza kuti chaja ndiupase zingati kuti ndimtenge mwana wanga ndimuombole. Ufuna zingati? Ne Satana adachaja. Ambuye Yesu ndikulipira magazi kuti ndaombola mwana wanga usalekezaso kunzunza. Ndaombola mwana wanga asakugwireso ntchito za uhule zakozo. Ndaombola mwana wanga ndi magazi apamtanda.
tikamanena kuti tidagulidwa modula bilifa tamvera ndi magazi apamtanda adachita chotifera adabwera Yesu mpaka na kudzafa pa mtanda kuombola ife ku machimo athu kuombola ife ku zoyipa zathu adalipira dipo Yesu anadza kudzalipira dipo kuti tisakhalenso antchito a Satana tisakhalenso akapolo a Satana Yesu adalipira bilifa matiriyoni kotero kuti Satana alibe ulamuliro pa miyoyo yathu chifukwa chakuti adalipira tate wathu adatilipirira. Ndizimakhala zomvetsa chisoni ndimafuna kuti muyerekezese ndi mena makhalira mabanja olowola ena machita nkhanza kuti ndidakugula chitsanzo cha Abeto sikuti olowolawo amachita nkhanza choncho ndikupanga chitsanzo chabe kungoyerekeza kummenya mwana wa mwini banja ati ndidapereka ng'ombe mthibuleni ndidaperekatu ne 1 million kwa makolo ako menyeni mzunzeni gwiriseni ntchito zakava mkazi kumangommenyedwa thupi chakumangondwa mayo ndiye makolo waja amva zoti mwana wako akuzunzika kwambiri ndiye makolo aja bwera kumfunsa nkamwini bwanji mukuzunza mwana ndidapereka zanga ndidapereka miliyoni mwayiwala pongozi chabwino lero ndikumuombola mwana wanga miliyoni yako aja awa mamiliyoni yako aja awa mwana wanga ndikumuombola ndikuntenga usachite kundiphera mufu ng'ombe zako zidapereka 5 zija izo mwana wanga ndikuntenga ushu undiphera mwana undizunzira mwana ndakupasa ndalama zako ndiye mwana uja auyenera kutsata bambo ake chifukwa akakhalabe apa afapo nanga sipali nkhanza pali chizunzo chifukwa cha ng'ombe zimene adapereka akumanena kuti bambo ako ndidapasa miliyoni ndiye chifukwa choti madalaja alipira miliyoni ndiye kuti mwana isakwena khaso pa ukapolo ngati angapanga chisankho chokhala pamenepa kukhale kumbwambwana kwake ndi kuchebekedwa kwake nzeru chifukwa akakhalabe adzinzunza ndiye tiyerekeze kuti makolo alipira ndalama mwana uja ali pamenepa chabe akumenyedwa beteire wopanda nzeru ndani ndi adzimmenyabe kodi adzimva bwanji olipirayo adzimva bwanji zikunkhudza adalipira kale Yesu kuti usakhale kapolo wa kachasu koma ukumwabe kachasu adalipira kale Yesu usakhale kapolo ungogonedwa koma ungogonedwabe adalipira kale Yesu kuti usakhale kapolo wa uchimo koma ukupangabe uchimo akumfa kuwawa mwazi udaperekedwa adalipira kale zonse adalipira kale dipo koma zikunkhudza mwana ndidamulipira kale bwanji akukhalabe ndi Satana kuchebekedwa nzeru udalipiridwa udagulidwa adabwera Yesu kudzaombola wochimwa adabwera Yesu kudzafunafuna chotayika adabwera Yesu kudzatigula kuti chosa m'manja mwa diabu. Haleluya. Timaimba nyimbo anandigula ndi mwazi wa Yesu. Mwayikumbukira nyimbo imene adaimba Grace malemu aluso bale tidagulidwa ndi mwazi anandigula ndi mwazi wa Yesu anandigula ndi mwazi wa Yesu zinthu zina kuonasi zimateka kugulidwa ndalama anandigula ndi mwazi wa Yesu. Sinimayidziwa kuyipitiriza lero muimvere mwachidwi kwambiri ngati simudamvera nyimbo imene ngati mulibe ipange ni download ili ndi message anandigula ndi mwazi wa Yesu. Sindifenswa kapolo wa diabu sindifenswa kapolo wa Satana sindifenswa ozunzidwa ndi zigololo sindifenswa ozunzidwa ndi chamba sindifenswa kapolo wa kachasu sindifenswa oyenda mulichero zimfiri sindifenswa okhala pansi pa nyanja kumangokhala kuchepekedwa tidagulidwa ndi mwazi. Haleluya. Anadzeranji Yesu pa dziko pano anadza kudzatiwombola. Zonse zindafotokoza zinchoyamba. Chachiwiri anadza Yesu kudzaononga ntchito za Satana. Tawerenga ife ku Yohane 10:10 akuti sikudzambala
koma kuti ikatani ikaphe ndikuononga. Ndiye Yesu akuti koma ine ndadza kuri mukhale nawo moyo wochuluka. Apa tikuonapo zinthu ziwiri. Number 1, chimene chachiwiri, Yesu anadza kudzaononga ntchito za Satana. Number 2, adabwera Yesu kudzapereka moyo wochuluka. Tikaziphatikiza zakwana zitatu. Choyamba kudzatiwombola, kapena kudzatipulumutsa, kapena kudzatifera, olo kudzafunafuna chotayika, ndi yankho number 1. Number 2, kuononga ntchito za Satana. Number 3, kudzapereka moyo wochuluka. Tikamanena kuti Christmas tikukumbukira nthawi imene moyo wochuluka udaperekedwa. Tikukumbukira nthawi imene Mulungu adabwera mwa Khristu Yesu kudzaononga ntchito za Satana. Sikudzambala koma kuti ikaphe ndi kuononga. Believer, diabu ntchito zake ndi kupha, Satana ntchito zake ndi kuononga. Ndimafuna ndilize khwelele ku dziko langa. Untumikire bwanji Satana alibe mphotho yabwino. Mapeto azonse akupha, mapeto azonse akuononga. Satana alibe chabwino, amaononga atumiki ake, amaononga ana ake. Alibe mphotho Satana, alibe chabwino Satana. Untumikire bwanji ndi uhule mapeto wake adzakupha kuhule komweko. Untumikire bwanji ndikachaso kutakudzafa ndikachaso chomwecho. Wina daimba ku Malawi kuti woyenda ndi lupanga dzafaso ndi lupanga. Titonse mwana Mulungu, ntchito za Satana ndi kupha, ntchito za Satana ndi kuononga, ntchito za Satana ndi kuba. Satana amatibera zinthu zathu, Satana amatonongera zinthu zathu. Aononga mabanja Satana, abakatundu abachuma chana Mulungu Satana. Atibera zochuluka, atiphera zochuluka, atiphera mabanja, atiphera zintchito. Satana ndizo ntchito zake. Nawo Yesu adabwera kuti adzaononge zimenezi. Kudzadziononga. Haleluya. Ndiye pakamwa pake akunena kuti ndadza ine kuti mukhale nawo moyo wochuluka. Believer, nadza Yesu kudzapereka moyo wosatha uli mwa Yesu. Moyo wosatha uli mwa Yesu. Akulankhula ndi ophunzira ake m'chipinda chapamwamba m'buku la Yohane chapter number 14. Akuwauza kuti mtima usavutike. Verse number 6 anakuti ine ndine njira, choonadi ndi moyo. Fani kambeza moyo. Yesu pakamwa pake akuti iyeyo ndi moyo. Ukamulandira Yesu ndiye kuti walandira moyo. Ukamulandira Yesu paiwe pali moyo wosatha. Ukamulandira Yesu ndiye kuti udzakhala kwa muyaya. Ukamulandira Yesu ndiye kuti moyo no ukatha umakhala kulowaso moyo wina, ndiye kuti ukuchoka mulemerero ukulowaso mulemerero ndi chenjeze. Dziko lino lidzatha. Kaya kukukomerani bwanji, kama udindo anu nga akulu, kama kumfa kukutika pa dziko pano, kazanu sikuyenda kwambiri, kama mukufuna kasimukufuna, dziko lino ndi zake zonseze zidzatha psiti. Kuli moyo wina, kuli dziko lina, ndiye kutsogoloku kuli malo awiri. Kutsogoloku kuli paradiso, ndiye kuli gahena kutsogoloku. Ndiye pamalo awiri wa Believer masankha wekha. Mwina ndikukumbutse, mbuya munimanena kuti pali malo awiri amene sidasankhe. Munthu amakhala malo atatu, ali ni malo atatu. Malo oyamba ndi mimba. Palibe amene adasankha kuti akhale mimba mwa mayi Naphiri. Ayi, mudapezeka mimba mwa Naphiri chifukwa cha Mulungu adalola kuti mukhale mimba mwa Naphiri. Ndipo malo obadwira si chisankho chanu. Mulungu adalola mubadwe m'boma la Zomba, si chisankho chanu. Kukhala mimba mwa mayi anu ndi Mulungu. Kubadwira m'boma la Lilongwe ndi Mulungu. Kama mudabalira ku Amerika ndi Mulungu. Kama mudabalira ku Nsanje Kotenkha ndi Mulungu. Mwabadwira m'boma la Mangochi ndi Ambuye. Ambuye adavomereza zikhale choncho ndi chisankho cha Mulungu. Koma malo achitatu okhala kwa muyaya ndi chisankho chanu.
mufuna mukakhala gahena ndi chisankho chanu, mufuna mukakhala mparadiso ndi chisankho chanu. Believer, chimene ungachite lero ukalandira Yesu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wako, ndiye kuti wasankha kukakhala mparadiso ku moyo wosatha. Ine ndadza kuti mukhale nawo moyo wochuluka. Ambuye Yesu achitatsindika adabwera pa dziko pano kudzapereka moyo wochuluka, moyo wochuluka. Ukalandira Yesu ndiye kuti wasankha moyo, koma ngati Yesu simulandira wasankha kakhala gahena wekha. Believer, kugahena nkoyipa, kugahena nkotentha, kugahena nkachimoto. Anthu adzakhala kulira ndi kukukuta mano, sadzafa anthu, adzalira kumeneko, adzalira kumeneko, mafupa adzalira gwebede kumeneko, anthu adzakulukutika kumeneko, kulakalaka imfa sopezeka kumeneko. Nditsindike apa, moyo wa munthu ngwamuyaya. Kaya mupita ku paradiso mukakhalako kwamuyaya, mukapiranso ku gahena mukakhala kwamuyaya, koma mukukukuta mano, mukuwotcheka. Ena adabwera kwathu kunsanje kuno kudandaula, ikotentha, abusa mmakhala bwanji kuno, mmakhala bwanji kuno. Mwana wanga wina wakuzomba adabwera kuno kungofika kunthira madzi ufuna kukomoka. Kazi wina wansilikali chaku Airwing, bwanja tinthire ni madzi kutaocha November, madzi kumutu bwanja kupumira itafika pa 45 temperature. Hallelujah. Koma tamverani, gahena ndi nsanje nzosiyana. 45 ku gahena ndi 100, kutentha kwa 100 kuchi, temperature yacho 100 kwa 100. Ngati mumagwa ku nsanje kuno, ena muli kumangoji, ena muli mboma la Kalonga, paocha ndi 40 chabe imeneyo. Ndiye kuli 100 kwa 100, mwinati ionjese kugahena kwa ndi 200 temperature yacho. Tumvana ka. Ndi anthu adzakhala kumeneko moyo wawo wonse, kumangomva kuotcha, khungu ikupyelera, mafupa kumangooneka, kumangokuwa, ndi kumalo koyipa. Ndikupempheni bwanji mumulandire Yesu lero, mumulandire Yesu, musinthe malo, mumulandire Yesu, musadzapite kuchonongeko, mumulandire Yesu, mutalapa zonse. Adza Yesu kudzapulumutsa wochimwa, adza Yesu kudzapereka moyo, adza Yesu. Yesu abwera kudziko kuno kudzaononga ntchito za diabu. Hallelujah. Chomalizira number 4, ndikutenga dzikulu zilipo zambiri. Cha number 4, anadza Yesu kudzavumbulutsa Atare. Tinawerenga ife chapter 10 cha Yohane, verse number 22, mukawerenga pansi paja kudziulula, akuti Yesu adziulula kuti iye ndi Atate ali amodzi. Anabwera kudzamvumbulutsa Mulungu pa dziko pano. Tikamanena kuti kuvumbulutsa ndi zinthu zimene zabisika anthu sakudziona. Ndiye Yesu adabwera kudzavumbulutsa Mulungu ndi ndani, amakonda ziti, amakhala bwanji, mtima wake ngotani. Ndiye Yesu adabwera dziko adayitanthauzira. Ena nkantenga Mulungu ngati wankhanza, ena kuntenga Mulungu ngati director wa pakampani, ena kantenga Mulungu ngati president wa dziko, ena kantenga Mulungu ngati brother wao. Yesu adabwera ndikuwafotokozera, Mulungu ndi chikondi, wompembedza ndi kumpembedza mzimu ndi choonadi. Ndiye adauza kuti Mulungu amakonda kwambiri. Ndiye adatipasa chitsanzo ife cha mwana olowerera kuti Mulunguyo amakhala bwanji ndi anthu ochimwa. Ndiye adatiuza kuti mwana uja adatenga chuma chake chonse ndikupita kachiononga. Mumtima mwache nkumanena kuti ndiye kuti Atate ndi achimwira, adatisankha ndilandire, nkumadzicheka ndikakhala wantchito. Koma Atate salabada zimene ife tidachita. Tate amafuna kubwereranso kwathu. Mwana uja kuti atakhalakhala adabwereranso kwa Atate ndikangotchedwa wantchito. Akuti akubwera patali mtima wa Mulungu. Yesu kuvumbulutsa mene Mulungu alili, akubwera patali akuti Dadi Mulungu. Adathamanga kuchoka pa mpando kahaga kunjira konko. Mwana wanga abwera, mwana wanga abwera, adali wotayika, mwana wanga abwera, adali wakufa, lero ali ni moyo mwana wanga. Mphete mvekeni, nsapato mvekeni, mwinjiro mvekeni, phwando lichitike. Kuvumbulutsa Atate.
ena maganisa kuti mulungu ali ndi chikwanje m'manja kuti akhape ahule onse. Mudadzitenga kwani? Mumamtenga mulungu atankaza hayi inu nonse ochimwenu mulungu adzakukhapani. Ndimafuna ndikuwuzeni chimene Yesu adabwera kudzatizindikiritsa, kudzaulula kuti Atate ni ndani, kudzaulula Atate ngwachikondi. Atate amatikonda tonse. Yohane 3:16 adakonda dziko, adapereka Yesu kuti tonse tisatayike. Amatikonda, adabwera Yesu kudzavumbulutsa Atate. Amakonda ochimwawo abwerere kwa Iye, amakonda olepherawo abwerere kwa Iye. Ndikukamba ndi wina kuti mmene ndachimwiramo mulungu akandikhapa. Ayi, bwerera adzakuhaga. Kaya wagonana ndi amuna ngati, bwerera adzakuhaga Yesu. Kaya waphana ngati, bwerera. Mwina wina wakhala mu satanism kwa zaka ndikuti bwerera. Atate manja awo ngotambasula kuti akuhage. Adadza Yesu kudzavumbulutsa mtima wa Atate. Adadza Yesu kudzavumbulutsa Atate. Amakonda Atate, amakhululuka Atate. Atate beti mpembedzayi sasunga mangawa, akakhululuka mafafaniza sakumbukanso. Ndikunena ndi wina uli kusithapwe ndikuti bwerera. Wina pano wapita kale uli kulojini mamuna wa mwini, tamvera, bwerera kunyansi. Mulungu akukufuna kwambiri, bwerera adzakuhaga. Ati ndabereka ana ambiri opanda bambo weni. Mulungu amene ngwachikondi, bwerera. Anadza Yesu kudzatiwombola, kudzapulumutsa ochimwa. Anadza Yesu kudzaononga ntchito za Satana. Anadza Yesu kudzapereka moyo wochuluka. Anadza Yesu kudzavumbulutsa Atate. Mondilondole bwanji mmawa pa Christmas pamene tidzafukule. Atate zikomo. Mwachikondi chanu mudamtuma Yesu kudziko, ndipo taona ife dzikulu zimene adabwerera. Ende akadapanda kubwera Yesuyo, anthu achale sakanadziwa. Mayi awanso sindikanadziwana nawo. Mwana uyo, sani uyo, dota yo sindikanamudziwanso. Mtumiki wa Mulungu uyo ine sindikanamudziwa, dziwanso sakanamudziwa. Koma chifukwa cha Yesu kubwera tadziwana ndi awo. Ndikupemphera Ambuye mwana wanu uyo achita zoyipa amakutengani ngati wankhanza. Pamene akubwerera monga mwana wolowerera, inu takudziwani ndinu wachikondi. Mumangofuna kulapa kwathu kubwereranso kwathu, ndipo mwatambasula dzanja kuti muhage ochimwawo. Awo amene akubwerera, Yehova hageni mwalowese m'banja lanu. M'dzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.